Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh zunh nyei mienh zunh zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz caux hiuv nyei. Weic duqv haiz, duqv hiuv, duqv hoqc liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv muangx ninh nyei bou zunh Ziouv nyei kuv fienx. Maaih qiex heuc jienv yiem wuov deix hnyouv hmuangx nyei mienh, ziux njang-laangc, ziux njang-laangc. Maaih Singx Lingh heuc mbuo mingh tengx ninh mbuo duqv njien, ziux njang-laangc, ziux njang-laangc, ziux njang-laangc, njang-laangc haic nyei kuv fienx, ziux njang-laangc, ziux norm-norm gorngv, ziux njang-laangc, njang-laangc haic nyei kuv fienx, ziux njang-laangc bun zuangx mienh heuc. Gamh nziex daic nyei mienh heuc yie mbuo mingh tengx ninh, ziux njang-laangc, ziux njang-laangc. Mbuo lomh nzoih ganh mingh zunh Yesu nyei kuv fienx, ziux njang-laangc, ziux njang-laangc, ziux njang-laangc, njang-laangc haic nyei kuv fienx, ziux njang-laangc, ziux norm-norm dorngx, ziux njang-laangc, njang-laangc haic nyei kuv fienx, ziux njang-laangc bun zuangx mienh heuc. Mbuo oix zuqc njoux Ziouv bun ninh nyei leiz hnyangx mingh, ziux njang-laangc, ziux njang-laangc. Oix bun mbuo yietc zungv zoux gapv jienv ninh nyei hnyouv, ziux njang-laangc, ziux njang-laangc, ziux njang-laangc, njang-laangc haic nyei kuv fienx, ziux njang-laangc, ziux norm-norm dorngx, ziux njang-laangc, njang-laangc haic nyei kuv fienx, ziux njang-laangc bun zuangx mienh heuc. Tin-Hungh hnamv baamh gen cingx bun ninh nyei Dorn, ninh nyei nduqc dauh Dorn njiec daaih bun mienh. Se gorngv mienh zipv ninh yaac sienx kaux ninh Ziouv, duqv yietc liuz nyei maengc maaih ndortv deic nyuoqc. Mbetc^le^hem, jienv maaz zoqc, cuotv seix daaih bun baamh mienh. Ninh nyei mienh, ninh nyei mienh duqv yietc liuz maengc maaih ndortv deic nyuoqc. mbuo laanh laanh nyei maengc hnangv norm dangh dorngx, maaih deix ziux jienv njang, corc maaih deix yiem muangx Ziouv nyei Singx Lingh daaih fingx mbuo nyei lingh wuonh, bun mbuo hnangv dangh njang ziux naaiv lungh ndiev. Dorh jienv Ziouv nyei njang mingh. Ih hnoi Ging-Sou oc, se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor koi mingh wuov Matv^taai Sou 13 zaang da'yietv yiemc mingh taux da'juov yiemc. Matv^taai Sou 13 zaang da'yietv yiemc mingh taux da'juov yiemc oc, liuz 18 yiemc mingh taux 23 yiemc. Janx nyei waac naaiv benx series gorngv The Parable of Jesus, Part 7. Ih hnoi lengc jeiv hoqc taux gorngv haaz nyim nyei waac-beiv, The Parable of the Sower. Matv^taai Sou 13 zaang da'yietv yiemc mingh taux da'juov yiemc, mbuo buatc nzengc nor mbuo juangc jienv doqc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Dongh naaic hnoi Yesu cuotv wuov norm biauv mingh zueiz jienv wuov koiv-dorn hlen. Mienh camv haic daaih gapv zunv weih jienv ninh. Ninh ziouc bieqc poux nzangv zueiz jienv, zuangx mienh souv jienv wuov mbienx. Yesu longc waac-beiv njaaux camv nyungc jauv ninh mbuo. Ninh gorngv, Maaih dauh mienh cuotv mingh haaz nyim. Haaz nyei ziangh hoc maaih deix nyim ndortv zuqc jauv, norqc daaih nyanc nzengc mi'aqv. Maaih deix nyim ndortv zuqc la'bieiv-lomc, maiv maaih nie camv nyei dorngx. Nie maiv haih hoz, nyim ziouc guqc nyaah siepv, nyutc cuotv daaih pui zuqc ziouc nyaux nzengc mi'aqv, weic zuqc nyim njiec nzungh maiv ndo. Maaih deix nyim ndortv zuqc njimv-lomc, njimv hlo daaih mbiorngz jienv aqv. Maaih deix nyim ndortv zuqc ndau longx, cuotv daaih ziangh duqv gitv. Maaih deix yietc gouv siou duqv 100 gouv, maaih deix siou duqv 60 gouv, maaih deix siou duqv 30 gouv. Haaix dauh maaih m'normh oix zuqc baeng m'normh muangx. Yesu longc waac-beiv njaaux. Se gorngv waac-beiv naaic mienh mv porv mengh nor, mbuo mv bieqc hnyouv taux, liuz mbuo haih faan cuotv ziex nyungc nyei. Mv baac mv diuh waac-beiv Yesu ganh porv mengh yiem wuov 18 yiemc. Mbuo mangc mingh jiex ndaangc 18 yiemc oc, Matv^taai Sou 13 zaang 18 yiemc. Sai-gorx mbuo naaic gaax, waac-beiv gorngv haaix nyungc? Yesu porv waac-beiv mbuox ninh mbuo, Wuov nyungc meih mbuo muangx gaax, haaz nyim nyei waac-beiv hnangv haaix nor. Haaz ndortv jauv wuov deix nyim se hnangv mienh haiz Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei kuv fienx, mv baac maiv mengh baeqc yiem ninh mbuo nyei hnyouv wuov deix kuv fienx. Hiang orqv wuov dauh daaih caangv cuotv mi'aqv. Haaz ndortv la'bieiv-lomc beiv mienh yietv haiz kuv fienx ziouc a'hneiv zipv. Mv baac hnangv kuv fienx njiec nzungh maiv ndo, sienx maiv lauh, laaix kuv fienx buangh zuqc sic fai zuqc mienh zoux doqc, ninh mbuo ziouc cuotv mi'aqv. Haaz ndortv zuqc njimv-lomc wuov deix nyim beiv mienh haiz kuv fienx, mv baac laaix kuonx hnyouv nyei sic fai laaix hnamv zinh nyaanh mbiorngz jienv kuv fienx, nyim ziouc maiv haih jauh aqv. Haaz ndortv ndau longx nyei nyim se hnangv mienh haiz kuv fienx yaac bieqc hnyouv. Naaiv deix nyim ziouc ziangh duqv gitv. Maaih deix yietc gouv duqv 100 gouv, maaih deix 60 gouv, maaih deix duqv 30 gouv. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh meih. Laengz zingh meih bun meih nyei Dorn, Yesu Giduc, jaaix jiex nyei zingh nyeic yie mbuo. Yie mbuo mouz laanh mienh haih zipv nyungc zingh nyeic, haih zipv yietc liuz nyei maengc weic zuqc yie mbuo sienx kaux Yesu Giduc. Mouz laanh mienh yie mbuo yaac haih dorh jaaix jiex zingh nyeic bun taux ganh dauh mienh. Zaangc Diex, yie mbuo haih benx haaz nyim nyei mienh, dorh kuv fienx mingh haaz. Tov Ziouv Singx Lingh njaaux yie mbuo ih ndorm, bun yie mbuo haih mengh baeqc taux Ziouv nyei waac, bun yie mbuo haih hiuv duqv Ziouv nyei waac, bun yie mbuo haih ei jienv Ziouv nyei waac zoux, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex. Koi nqoi ninh mbuo hnyouv gaengh, bun ninh mbuo haih nzieqc nzingx nyei muangx Ziouv nyei waac, bun Ziouv dorh yie nyei nzuih haih gorngv Ziouv nyei waac, mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, haih gorngv zaqc gorngv mengh Ziouv nyei waac, haih porv duqv mengh Ziouv nyei waac, weic zuqc bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo juangc jienv hoqc taux Yesu gorngv nyei waac-beiv oc. Naaiv benx mbuo nyei series fai bun mbuo nyei domh hoz ginc, domh ginc gorngv taux naaiv. Ih hnoi mbuo hoqc taux haaz nyim nyei waac-beiv se benx da'cietv wuov ginc oc. Waac-beiv naaic Janx nyei waac gorngv taux parable oc, se benx fangx fai benx waac dorh daaih beiv taux ga'naaiv, weic tengx bun mienh gauh haih bieqc hnyouv deix oc. Se gorngv meih gorngv waac-beiv hnangv nor, mienh gauh haih jangx duqv yaac gauh bieqc hnyouv, weic zuqc beiv taux nqaengc nyei jauv bun taux mbuo bieqc hnyouv taux njaaux nyei eix leiz nyei waac-beiv naaic hnangv nor. Waac-beiv se dongh hnoi-hnoi pou-tong nyei sic nyei ga'naaiv, mv baac dorh daaih njaaux taux tin-dorngh guoqv nyei eix leiz. Naaic hnangv nor jangx jienv oc, Yesu longc waac-beiv njaaux zuangx mienh camv nyei oc. Yiem Matv^taai Sou 13 zaang 34 yiemc, ninh gorngv taux ziex nyungc waac-beiv nyei. Haaz nyim nyei waac-beiv se benx yietc nyungc njaaux taux Yesu njaaux nyei oc. Mv baac camv nyei Yesu mv porv mengh waac-beiv bun taux zuangx mienh, weic zuqc zuangx mienh mv zien oix hiuv duqv Tin-Hungh. Mv baac Yesu porv mengh waac-beiv bun taux ninh nyei sai-gorx mbuo, weic zuqc Tin-Hungh oix bun ninh mbuo sai-gorx mbuo hiuv duqv dongh ninh gorngv nyei. Naaiv jienv nyei bun mbuo, Zorngv waac-beiv naaic mv porv mengh nor, ninh mbuo daaih hnangv gorngv benx goiv gorngv daaih benx waac hnangv. Maaih ziex dauh maaih ziex nyungc ninh mbuo haih gaav daaih gorngv, haih laaic duqv fai gorngv haih maaih ziex nyungc eix leiz. Mv baac se gorngv porv mengh liuz nor, ninh mbuo hiuv duqv gorngv naaic eix leiz naaic haaix nyungc. Mv porv mengh nyei waac-beiv naaic maaih eix leiz njaaux taux ziex nyungc nyei oc, mv baac porv mengh naaic mbuo hiuv duqv yietc nyungc nyei. Mv baac mv diuh waac-beiv Yesu porv mengh daaih bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv zuqc cai gorngv mbuo zuqc hnangv nor zoux. Ninh eix leiz naaic haaix nyungc? Yiem hlaax nyim nyei waac-beiv naaic mbuo buatc duqv mengh nyei taux Tin-Hungh zoux nyei gong. Da'yietv oc, Tin-Hungh zoux nyei gong. Da'nyeic nyungc mbuo buatc mienv zoux nyei gong. Mv gunv gorngv hlaax nyim nyei mienh oix hlaax oc, mv baac mbuo buatc mienv nyei zoux nyei gong doix-dekc taux naaic. Mbuo ziex norm waac-beiv ninh gorngv taux hnangv mbiauh nyei waac-beiv fai ziex nyungc waac-beiv oc, laengc nyei mienh nyei mbiauh, hieh mbiauh ziex nyungc. Mbuo zuangx zien mbiauh, maaih mienh daaih zuangx hieh mbiauh zorpc jienv. Naaiv naaic jienv nyei mbuo mangc taux Tin-Hungh zoux nyei gong caux mienv zoux nyei gong hnangv nor doix-dekc taux kuv fienx nyei jauv. Weic naaiv bun mbuo mingh taux mbuox mienh taux kuv fienx naaic, mbuo haih mangc duqv cing gorngv maaih biei nzangc mienh dongh mbuo dorh kuv fienx mingh naaic maaih biei nzangc hnangv nor. Mbuo mangc muonc taux hlaax nyim nyei mienh da'yietv, hlaax nyei nyim da'nyeic, liuz hlaax nyei nyim njiec ndau da'faam. Buo nyungc mbuo mangc taux hlaax nyei nyim, liuz hlaax nyim nyei mienh oc, mbuo yaac mangc taux hlaax nyim nyei ndau. Naaiv jienv naaic, naaiv Ging-Sou ninh gorngv taux hlaax nyim nyei ndau, mv baac da'yietv nyungc oc, mbuo mangc taux hlaax nyei mienh. Hlaax nyei mienh haaix nyungc oc? Yesu ninh mv porv mengh gorngv ninh se dongh hlaax nyim nyei mienh yiem mv diuh waac-beiv. Mv baac yiem ganh diuh waac-beiv oc, yiem nduov laengc mienh nyei mbiauh zorpc zien mbiauh wuov diuh waac-beiv, yiem Matv^taai Sou 13 zaang 3 yiemc ninh gorngv, hlaax mbiauh wuov dauh se yie, Baamh Mienh nyei Dorn. Yesu ninh hlaax fai ninh zunh kuv fienx oc, ninh doz benx dauh baamh mienh mbuox mbuo taux kuv fienx nyei jauv. Naaiv hlaax nyei eix leiz mbuox mbuo taux kuv fienx oc, hnangv nyim nor hlaax njiec. Ninh gorngv, Ging-Sou Yesu ninh gorngv ninh hnangv nor hlaax, ninh gorngv mbuox mienh, ninh gorngv, cuotv liuz kaux yie, maiv maaih ganh diuh jauv mingh taux Zaangc Diex wuov. Weic zuqc Yesu gorngv, yie se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Hlaax nyei nyim hnangv nor mbuox taux mienh taux kuv fienx nyei jauv. Hlaax nyim nyei mienh nyei fangx naaic hnangv nor, mbuo gox baan nor mbuo hiuv duqv nyei, mv baac lunx baan nor ninh mbuo aqc duqv bieqc hnyouv hnangv. Mv baac gox nyei mienh aeqv, hlaax nyim nyei waac-fangx mbuo buatc nyei oc. Naaiv yie bun mbuo mangc taux hlaax nyim nyei fangx yiem I^saa^laa^en nyei ziangh hoc. Yiem I^saa^laa^en mienh ziangh hoc ninh mbuo hlaax nyim naaic, ninh mbuo zorqv norm jorngx daaih hnangv mbuo zinh ndaangc nor mbuo buix jienv jorngx oc, liuz zorqv nyim dapv jienv wuov jorngx gu'nyuoz. Yiem wuov gitv lungh ndiev nyei mienh naaic hnangv nor, ninh mbuo hlaax nyim naaic mv zeiz gorngv hnangv mbuo nor zorqv mingh dapv kuotv, ninh mbuo mv zeiz wetv kuotv dapv. Ninh mbuo laih ziangx ndau, ninh mbuo wetv ziangx ndau naaic, ninh mbuo dorh nyim mingh hlaax faatv mingh hnangv. Weic zuqc se gorngv ninh mbuo dorh nyim oc, lom bieqc naaic, daaih dongh wuov dauh mienh oc, buix jienv wuov deix nyim, nyim naaic fih hnangv nyei nyim, ninh mbuo lom cuotv daaih dorh mingh hlaax njiec bun mienh naaic. Hlaax nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo mv zeiz gorngv haih gunv deix nyim mingh hlaax. Nyim naaic haih mingh ndortv zuqc camv norm dorngx nyei. Ih hnoi mbuo mangc taux nyim haih ndortv zuqc biei norm dorngx. Zoux ninh mbuo hlaax nyim naaic, ninh mbuo hnangv nor guaengx jienv mingh naaic oc, nyim haih mingh jienv ziex norm dorngx, ninh mbuo mv haih gunv zuqc naaic hnangv nor. Ninh longc ninh nyei buoz lom njiec ninh nyei mbuoqc daaih hlaax jienv mingh, lom mbuoqc daaih hlaax jienv mingh. Fangx naaic hnangv nor bun ninh mbuo mangc taux oc, hlaax jienv mingh liuz maaih deix nyim ndortv zuqc biei norm dorngx. Ih zanc naaic ninh bun mbuo mangc taux fangx hnangv nor, Yesu ninh hnangv nor hlaax, ninh gorngv, Yie se dongh zien jauv yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie maiv maaih ganh diuh jauv mingh taux tin-dorngh. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cuotv liuz sienx kaux Tin-Hungh mv zuqc mietc oc. Bun ninh Dorn njiec daaih daic weic mbuo. Sienx kaux Tin-Hungh mv zuqc mietc, duqv yietc liuz nyei maengc. Mv sienx kaux Tin-Hungh zungv zuqc dingc jienv zuiz. Hlaax deix jauv naaic mbuox mienh bun qangx ninh mbuo hiuv duqv taux kuv fienx nyei jauv. Ninh gorngv ih zanc hnoi ni, ih gitv lungh ndiev ni oc, haaix dauh benx hlaax nyim nyei mienh? Se gorngv mbuo gorngv taux pou-tong nyei jauv nor, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, zoux sai-gorx nyei mienh, se gorngv mbuo porv daaih mengh nyei gorngv cou nyei oc, mbuo mangc taux gorngv pou-tong nyei jauv naaic, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo benx hlaax nyim nyei mienh fih hnangv nyei. Haaix zanc mbuo ziepc zuoqv nyei zunh kuv fienx, haaix zanc mbuo mingh mbuox mienh taux Yesu nyei jauv, mbuo mbuox mienh gorngv Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh, bun ninh Dorn njiec daaih daic weic mbuo. Se gorngv mbuo sienx kaux Tin-Hungh mv zuqc mietc duqv yietc liuz nyei maengc, mbuo benx hlaax nyim nyei mienh, mbuo zuangx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo ziepc zuoqv zunh kuv fienx naaic, mbuo benx hlaax nyim nyei mienh, weic zuqc mbuo hlaax Tin-Hungh nyei waac. Zoux haaix nyungc mbuo zuqc hlaax oc? Weic zuqc Tin-Hungh paaiv mbuo mingh. A'jang yiem mv maengx mbuo hoqc taux oc, Janx nyei waac heuc the Great Commission. Maaih Ging-Sou ninh gorngv taux Tin-Hungh paaiv mbuo mingh hlaax nyim. Yesu paaiv ninh sai-gorx mingh taux njaaux maanc fingx mienh, heuc mingh hlaax nyim, njaaux ninh mbuo ei nzengc dongh yie mbuox mbuo zoux nyei nyungc-nyungc. Matv^taai Sou 28 zaang 18 yiemc mingh taux 20 yiemc. Hlaax nyim nyei mienh se dongh zunh kuv fienx nyei mienh. Mv baac naaic mv zeiz gorngv kungx zunh doz mienh hnangv. Mbuo mouz laanh mienh dongh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh aah, mbuo benx hlaax nyim nyei mienh. Mbuo nzunc baav mbuo longc Tin-Hungh nyei waac gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv, Nzunc baav naaic mbuo mv zuqc longc Tin-Hungh waac, mbuo longc mbuo nyei maengc. Mbuo nyei maengc daaih haaz jienv mingh, fuqv jienv mingh. Daaih hnangv haaz nyim fuqv wuom nor, mbuo zunh nyei waac yaac fih hnangv nyei. Zoux naaiv jiex nyei bun mbuo mouz laanh sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, mv gunv hnangv nor baac mbuo zuqc mingh jomc lungh ndiev. Ging-Sou ninh gorngv oix jomc mingh lungh ndiev haaz Tin-Hungh nyei nyim, haaz Tin-Hungh nyei waac. Naaiv jienv nyei oc, Tin-Hungh heuc mbuo naaic hnangv nor zoux. Haaz nyei mienh oc, yiem Tin-Hungh ziangh hoc gorngv taux Yesu. Mv baac ih zanc nyei ziangh hoc gorngv taux dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo benx haaz Tin-Hungh nyei nyim nyei mienh. Naaiv jienv nyei bun mbuo, mv gunv mbuo oix fai mv oix, mv baac mbuo nyei maengc naaic mbuo haaz jienv mingh, mingh taux ndaauv haaz jienv mingh nyei. Nyungc-nyungc mbuo zoux, nyungc norm dorngx mbuo mingh, nyungc-nyungc mbuo gorngv naaic, mbuo haaz Tin-Hungh nyei nyim. Naaic jienv nyei bun mbuo, weic naaiv mbuo zuqc faix fim nyei zoux, mbuo mangc jienv nyungc-nyungc mbuo haaz. Da'nyeic nyungc oc, haaz nyei nyim. Da'yietv mbuo mangc taux haaz nyei mienh. Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux haaz nyei nyim. Haaz nyei nyim se Tin-Hungh nyei waac. Ging-Sou mengh nyei oc, Lugaa Sou 8 zaang 11 yiemc ninh gorngv, nyim se Tin-Hungh nyei kuv fienx fai Tin-Hungh nyei doz fai Tin-Hungh nyei waac. Yiem Maako Sou 4 zaang 14 yiemc ninh gorngv, haaz nyei nyim, haaz nyei mienh oc, haaz nyei mienh, haaz nyei nyim se Tin-Hungh nyei kuv fienx, Tin-Hungh nyei doz fai Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh nyei waac zoux haaix nyungc dorh daaih beiv taux nyim? Mbuo buatc lorqc, nyim naaic, se gorngv mbuo mangc ndiangx fai haaix nyungc gaeng-zuangx fai oix cuotv oc, oix zuqc longc nyim. Nyim naaic ziangh nyei ga'naaiv nyei, nyim naaic mv zeiz daic. Maaih deix mienh mbuo buatc nyim an jienv naaiv buatc mv dongz mv zoux haaix nyungc, mv baac mbuo an njiec ndau nor, nyim naaic nangh nyei. Nyim naaic ninh haih ziangh, ninh haih guqc nyaah cuotv daaih. Tin-Hungh nyei waac se beiv taux nyim oc, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac se nangh nyei. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh nyei waac se nangh nyei, maaih qaqv nyei, gauh laic jiex i maengx nzuqc laic nyei nzuqc ndaauv, haih nzopv bieqc taux hnyouv caux lingh wuonh gapv nyei dorngx, mbungv-fim caux mbungv-daaux gapv nyei dorngx, zungv haih siemv duqv mienh nyei hnyouv nyunc zoux caux hnyouv hnamv cuotv nyei sic. Hipv^lu Sou 4 zaang 12 yiemc. Tin-Hungh nyei waac beiv taux nyim, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac naaic se nangh nyei. Nyim naaic mbuo mangc taux guaengx njiec ndau mingh haih guqc nyaah cuotv daaih, mbuo hiuv duqv naaic. Mbuo zoux ndeic mienh mbuo hiuv duqv naaic nyei. Nyim naaic ninh haih germinate, ninh haih nangh, ninh mv daic. Mv gunv mbuo buatc ga'nyiec kuqv hnangv nor, mv baac nyim oix zuqc njiec ndau liuz se daaih haih guqc nyaah. Tin-Hungh nyei waac mv daan gorngv nangh nyei, maaih qaqv nyei oc. Beiv taux nyim hnangv. Tin-Hungh nyei waac se yietc liuz ziangh jienv nyei doz, dongh Tin-Hungh nyei waac maaih qaqv haih bun mbuo nyei maengc haih nangh daaih. Weic naaiv Ging-Sou maaih camv norm dorngx yaac 1 Bide Sou 1 zaang 23 yiemc ninh gorngv, meih mbuo se ganh siang-yungz jiex, maiv zeiz yiem haih daic nyei buonv yungz, se yiem maiv haih daic nyei buonv yungz, weic zuqc meih mbuo kaux Tin-Hungh yietc liuz ziangh jienv nyei doz ganh siang-yungz jiex. Maaih eix leiz gorngv, nyim fai Tin-Hungh nyei waac naaic maaih qaqv haih bun mbuo. Weic zuqc se gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac naaic, mbuo hnangv naaiv sienx Tin-Hungh oc. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh weic zuqc mbuo hiuv duqv ninh nyei waac. Ninh nyei waac naaic maaih qaqv haih bun mbuo haih siang-yungz jiex daaih. Weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Ging-Sou ninh gorngv meih mbuo zuqc hnangv coqv cuotv seix nyei mienh, gu'nguaaz nyei mienh oc, hopv nyorx nor, zanc-zanc oix zuqc hopv yungz lingh wuonh nyei cing-nzengc nyorx, meih mbuo ziouc haih hlo daaih duqv njoux. M'daaih hnangv cuotv seix nyei fu'jueiv nor, ninh mbuo zuqc hopv nyorx. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo yaac zuqc hopv Tin-Hungh nyei waac, oix zuqc nyanc Tin-Hungh waac haih bun mbuo nyei lingh wuonh haih hlo. Tin-Hungh nyei waac bun mbuo nyei lingh wuonh haih fingv. Tin-Hungh waac bun mbuo lingh wuonh haih hlo. Naaiv jienv nyei bun mbuo, jienv nyei haaz nyei nyim naaic. Weic naaiv mbuo mingh zunh kuv fienx mbuox mienh fai mbuo mingh taux haaz nyim nyei ziangh hoc naaic, mbuo mv zuqc gorngv taux mbuo ganh, mv zuqc gorngv taux mbuo jiu-baang, mv baac mbuo gorngv taux Tin-Hungh, gorngv taux ninh nyei waac. Weic zuqc ninh nyei waac nyungc-nyungc hnangv bun mienh haih duqv njoux. Weic naaiv Baulo gorngv, yie zungv maiv nyaiv kuv fienx, weic zuqc naaiv kuv fienx se Tin-Hungh nyei domh qaqv haih njoux yietc zungv sienx nyei mienh, njoux Yiutai Mienh ndaangc, nqa'haav cingx njoux fingx-fingx mienh. Lomaa Sou 1 zaang 16 yiemc. Mbuo fungc haih nyaiv kuv fienx oc, mv daan gorngv Tin-Hungh nyei waac. Mbuo buatc nyei oc, mbuo mouz laanh mienh benx haaz nyim nyei mienh. Haaz nyei nyim Tin-Hungh nyei waac. Mbuo mv horpc zuqc nyaiv Tin-Hungh nyei kuv fienx, weic zuqc Tin-Hungh kuv fienx naaic maaih qaqv haih njoux zuiz-mienh. Mbuo buatc lorqc, maaih ziex nyungc sou mienh haih doqc tengx ninh mbuo ganh oc. Mv baac se gorngv mbuo gengh zien zunv dingc hnyouv doqc mv buonv sou, gengh ei jienv mv buonv sou, mbuo mangc gaax mbuo nyei maengc mv zeiz goiv yienc nzengc fai? Weic zuqc Tin-Hungh nyei qaqv zoux gong tong taux ninh nyei waac. Weic naaiv Baulo ninh gorngv, yie zuangx nyim, Apollo fuqv wuom, mv baac Tin-Hungh ganh bun hlo daaih. 1 Ko^lin^to Sou 3 zaang 6 yiemc. Nyim yiem mv diuh waac-beiv se hnangv oc, bun mangc taux, se hnangv yietc nyungc, beiv taux yietc nyungc oc, zuangx njiec ndau. Mbuo mv haih bun ninh hlo daaih, mbuo haih zuangx nyei, mbuo haih fuqv wuom nyei, da'hnangv mbuo zoux ndeic mienh nor. Mv baac nyim haih guqc nyaah hlo naaic se yiem Tin-Hungh hnangv. Naaiv nduqc nyungc oc, nyim naaic daaih dongh wuov dauh mienh, nyim daaih fih hnangv nyei, zuangx nyei mienh fih hnangv nyei yiem diuh waac-beiv oc. Nduqc nyungc mv fih hnangv naaic se ndau hnangv, ndau mv fih hnangv. Weic naaiv mbuo mangc gaax dongh haaix nyungc ndau. Yesu gorngv oc, mbuo mingh zunh kuv fienx naaic mbuo zuqc mangc taux mv deix biei nyungc ndau, mbuo zuqc hiuv duqv taux naaiv hnangv nor. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux haaz nyim nyei mienh. Yesu se haaz nyim nyei mienh yiem diuh waac-beiv. Mouz laanh mienh sienx Tin-Hungh mienh benx haaz nyim nyei mienh. Mbuo muangx taux nyim se Tin-Hungh kuv fienx. Nyim oc haih bun maaih ziangh maengc. Liuz mbuo mangc taux da'faam nyungc haaz nyei ndau. Ndau dorh daaih beiv taux mienh, mienh nyei hnyouv oc. Haaz nyei ziangh hoc nyim ndortv zuqc biei nyungc ndau fai maaih biei nyungc mienh haiz kuv fienx. Yiem mbuo mingh taux mbuo buangh zuqc yaac fih hnangv nyei, corc mbuo mangc longx nyei naaiv yaac fih hnangv nyei. Haaz nyei ziangh hoc oc, aqc duqv gunv taux oc, weic zuqc mbuo nyau daaih ninh mbuo mv zeiz hnangv mbuo zinh ndaangc loz-hnoi nor, dapv bieqc kuotv, mbuo nor guaengx bieqc kuotv, ninh mbuo haaz mingh naaic aqc duqv gunv deix ga'naaiv. Liuz mbuo mv hiuv duqv gorngv deix ga'naaiv nyim naaic ndortv zuqc haaix. Nzunc baav zunh kuv fienx naaic hnangv nor, mbuo maaih mienh camv daaih haiz kuv fienx naaic, mbuo mv haih gunv taux gorngv haaix dauh mienh duqv haiz. Mv oix bun mv deix mienh haiz fai oix bun mv deix mienh haiz, mbuo mv haih gunv taux naaic, weic zuqc dauh dauh maaih normh nyei mienh oix zuqc baeng normh daaih muangx. Ninh mbuo haih haiz taux nyei. Mbuo zunh kuv fienx fai zunh Ziouv nyei waac nyei mienh oc, se hnangv nor, mbuo haih zunh nyei, mv baac zipv nyei mienh ninh mbuo ganh zuqc ndaam-dorng. Naaiv jienv nyei nyungc oc. M'daaih hnangv ih hnoi mbuo haiz nor, maaih mienh haiz camv nyei, mv baac zipv nyei haiz nyei wuov deix ninh mbuo ganh zuqc ndaam-dorng. Maaih biei nzangc mienh, da'yietv nzangc ninh gorngv, maaih dauh mienh ninh cuotv mingh haaz nyim. Mv dauh mienh naaiv jiez gorn Yesu Giduc oc. Liuz mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo mouz laanh mienh benx haaz nyim mienh. Nyim se Tin-Hungh kuv fienx, Tin-Hungh waac, Tin-Hungh nyei doz. Weic zuqc Tin-Hungh doz naaic mbuo haaz naaic maaih qaqv maaih hatc maaz, mbuo zunh kuv fienx naaic mienh sienx kaux kuv fienx haih duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac maaih deix haaz ndortv jauv wuov deix nyim oc, norqc daaih nyanc nzengc mi'aqv. Naaiv naaic mbuo mangc taux naaiv nor mbuo zuqc mangc fangx oc, ndeic naaiv ninh mbuo nyei ndeic. Liuz jauv naaic maaih leiz gorngv hnangv jaang jaang wuov deix dorngx, zinh ndaangc mbuo zoux lingh nor benx lingh jaang oc, mv baac naaiv mbuo zoux ndeic naaiv dongh mv diuh jauv naaic mienh yangh weic zuqc ninh mbuo mv oix caaiv gaengh zuangx. Ninh mbuo yangh mv diuh jauv yangh guenx mi'aqv, saeng-kuv yangh mv diuh jauv, mienh jiex mbuo nyei ndeic yangh mv diuh jauv, mbuo ganh yaac yangh mv diuh jauv, caaiv gorngv mbopv nzengc mi'aqv. Ninh gorngv, se gorngv haaz nyim ndortv zuqc nyungc dorngx naaic mbang ngaengc nyei oc, naaic nyim mv haih njiec ndau. Yiem ninh mbuo hnyouv naaic, mv nyungc mienh oc, ninh mbuo haiz kuv fienx nyei, normh duqv haiz nyei, mv baac hnyouv naaic ngaengc, weic zuqc hnyouv ngaengc daaih ninh mbuo mv mengh baeqc kuv fienx. Hiaangx orqv wuov dauh oc, mienv daaih caangv deix jauv mi'aqv. Ninh mbuo baeqc dorh normh daaih haiz hnangv, ninh mbuo hnyouv naaic ngaengc caux Tin-Hungh. M'daaih hnangv mienh yangh jiex ninh mbuo ndeic nor, zanc-zanc mingh bieqc bieqc cuotv dongh diuh jauv naaic ngaengc gorx, nyim mv haih ndortv njiec, guaengx mv deix ga'naaiv, guaengx nyei nyim nyei mienh oc, fai haaz nyim nyei mienh jiex liuz hnangv, norqc zuqc yiem nqa'haav nqaang zunc jienv daaih nyanc mi'aqv. Maaih naaiv oc, maaih nyungc mienh, maaih nyungc baav mienh naaic, ninh mbuo haiz kuv fienx ziex nzunc oc, mv baac ninh mbuo hnyouv ngaengc daaih, daaih hnangv nor, haiz liuz mv taux hnyouv, norqc caangv mi'aqv, mienv caangv mi'aqv, mienv zorqv mi'aqv. Mv nyungc ndeic naaiv mbuo hiuv duqv nyei oc, zinh ndaangc mbuo zoux ndeic mienh, mv diuh jauv yie jangx zuqc mienh yangh gorngv mbopv nzengc, yangh gorngv ngaengc gorngv mv fungc aqv. Saeng-kuv yangh mienh yangh dongh naaiv yiem mbuo ndeic hnangv nor. Mienh jiex jauv jiex taux mbuo ndeic naaic yangh dongh diuh jauv, haaz nyim ndortv zuqc nyungc dorngx naaic hnangv nor. Mv baac yietc nyungc naaiv aqc nyei bun mbuo oc. Aqc nyei bun mbuo bieqc hnyouv naaic, mienh camv mienh benx dongh nyungc. Mienh camv mienh maaih nyungc hnyouv. Naaiv baamh gen naaiv camv nyei oc, mienh benx dongh nyungc mienh, benx dongh nyungc ndau yiem ninh mbuo nyei maengc, yiem ninh mbuo nyei hnyouv. Ninh mbuo ngaengc taux Tin-Hungh, kuv fienx zuqc taux ninh mbuo naaic, mv bieqc taux ninh mbuo nyei maengc. Naaic jienv nyei bun ninh mbuo mangc taux nyungc oc. Maaih camv dongh nyungc. Da'yietv nyungc naaic dongh naaic hnangv nor. Mv deix ndau ninh mbuo ngaengc, mienh mv wetv, zuqc mienh caaiv njiec, orqv wuov dauh daaih caangv mi'aqv, nyim zuqc taux naaic norqc nyanc mi'aqv. Mbuo mingh buangh naaic ndongc haaix maaih nyungc mienh nyei, mbuo mingh buoz mienh daaih kuv fienx naaic. Meih mv gunv ndongc haaix gorngv ndongc haaix mengh, mv baac ninh mbuo ngaengc jienv Tin-Hungh. Ninh mbuo ganh zuqc zipv Tin-Hungh oc. Meih mv haih zoux haaix nyungc, meih nyei gong meih haaz njiec duqv mi'aqv. Da'nyeic nyungc oc, haaz ndortv la'bieiv-lomc nyei mienh. Ninh gorngv haaz ndortv la'bieiv-lomc naaic, maiv maaih nie camv nyei dorngx. Nie maiv hoz, nyim ziouc guqc nyaah siepv, nyutc cuotv daaih pui zuqc ziouc nyaux nzengc mi'aqv, weic zuqc nyim njiec maiv ndo. Mbuo doqc taux naaiv nor mbuo laaic duqv haaix nyungc oc? Naaiv naaiv eix leiz bun mbuo mangc taux naaiv mv zeiz gorngv la'bieiv-lomc. Maaih deix mienh ninh mbuo laaic duqv gorngv la'bieiv-lomc, ninh mbuo zuangx njiec la'bieiv-lomc mv zeiz oc. Naaiv naaic maaih eix leiz, mbuo zoux ndeic mienh mbuo hiuv duqv nyei oc, se gorngv maaih la'bieiv mbuo nzaaux guangc mi'aqv, maaiz ndiangx-ganx mbuo yaac nzaaux guangc mi'aqv, ndaangc mbuo haaz nyim naaic mbuo nzaaux nzengc mv deix oc. Mv baac naaiv maaih eix leiz gorngv yiem gu'nguaaic beih naaic maaih nie nyei oc. Mv baac nie naaic mv ndo, yiem ga'ndiev naaic Lomc naaic ga'ndiev, lomc naaic ga'ndiev camv naaic kungx maaih la'bieiv hnangv. Gu'nguaaic maaih mv deix nie hnangv, ga'ndiev la'bieiv camv. Wuov nzunc hnoi naaic nzungh yietv zuqc taux naaic, yietv njiec taux nyim zuqc taux naaic, nzungh njiec mv ndo yaac, wuov nzunc hnoi nyutc cuotv daaih pui oc. Nor ninh pui dangh hnangv ninh nyaux mi'aqv. Ninh gorngv naaiv naaic beiv taux yietc nyungc mienh oc, haiz kuv fienx liuz ziouc a'hneiv gorx zipv. Mv baac se hnangv, ninh gorngv, haiz kuv fienx duqv zipv mi'aqv, mv baac mv nyungc kuv fienx naaiv njiec nzungh mv ndo yiem ninh mbuo nyei maengc. Maaih mienh camv nyei oc, mbuo buatc nyei. Sortv mienh mv doqc naaiv haaix nyungc mienh waac-beiv naaic, ninh mbuo mv zoux haaix nyungc. Zoux haaix nyungc maaih deix mienh ninh mbuo buatc haiz gorngv sienx Tin-Hungh ninh mbuo a'hneiv, sienx daaih i ziex hnoi hnangv mv buatc mi'aqv. Bun mbuo mangc faaux naaiv dongh nyungc fangx oc. Dongh nyungc mienh naaiv hnangv nor nzungh njiec mv ndo, ga'ndiev maaih jienv la'bieiv camv haic. Ninh gorngv taux gorngv ninh mbuo a'hneiv nyei zipv kuv fienx, mv baac se hnangv mienh nor, zuqc deix ziex nyungc mv dien fai fiuv sic hnangv. Laaix kuv fienx buangh zuqc deix fai fiuv sic fai buangh zuqc mienh zoux doqc fai, ninh mbuo ziouc cuotv mi'aqv. Ging-Sou ninh gorngv Yesu porv daaih hnangv nor. Dongh nyungc mienh oc, mienh gengh borqc deix ninh mbuo, ninh mbuo buangh zuqc hoic deix jauv nor, ninh mbuo cuotv mi'aqv. Sienx Tin-Hungh daaih mv sung, sienx Tin-Hungh daaih mv hungh hec bun ninh mbuo nor, ninh mbuo cuotv mi'aqv. La'bieiv-lomc nor ninh gorngv, mv deix nie naaiv ninh gorngv haaix nyim njiec mv deix la'bieiv naaiv. Mv zeiz gorngv ndiangx-gaanx nzaaux nzengc mi'aqv, la'bieiv nzaaux nzengc gu'nguaaic mangc mv hiuv. Buatc ninh mbuo jangv gengh zien sienx nyei, jorm hnyouv sienx nyei, mv baac buangh zuqc mv dien sic hnangv, ninh mbuo biaux cuotv mi'aqv. Ninh mbuo namx hnyouv taux Tin-Hungh nyei jauv. Nyim ndortv zuqc mv nyungc ndau naaiv hlo duqv siepv nyei, mv baac nzungh njiec mv ndo. Njiec mv ndo dauh nyutc pui zuqc mv dien hnangv. Nyutc maaih ziex nyungc hoic deix oc, mv daan gorngv hoic nyei sic hnangv, fai fiuv sic hoic hnangv mbuo buatc, hoic maengc nyei sic fai naanc zingh nyei jauv fai kouv naanc jauv yiem mbuo nyei maengc naaiv, bun mbuo mingh nitv fatv Tin-Hungh fai bun mbuo leih go Tin-Hungh, mbuo mangc hiuv nyei oc. Mienh sienx Tin-Hungh naaic mbuo buatc hnangv nor, buangh zuqc sic naaic bun ninh mbuo gauh nitv fatv Tin-Hungh fai bun ninh mbuo gauh leih go Tin-Hungh. Mbuo buatc mv nyungc nyim naaiv hnangv nor, ndortv zuqc haaix nyungc oc, la'bieiv-lomc hnangv nor. Da'yietv nyungc mbuo buatc oc, ndortv zuqc jauv oc, hnyouv ngaengc taux Tin-Hungh nyei jauv. Da'nyeic nyungc la'bieiv-lomc oc, gu'nguaaic mau deix nyei mv baac ga'ndiev zien-zien oc, la'bieiv buangv nzengc nyei ga'ndiev. Da'faam nyungc haaix ndortv zuqc njimv-lomc wuov deix nyim. Naaiv naaic mv zeiz gorngv gengh maaih jienv njimv-lomc yiem ndiev nyei aqv. Liuz maaih deix ninh mbuo haaix haaix liuz ndortv njimv-lomc mv zeiz oc. Naaiv fangx bun mbuo mangc taux naaic, buatc nie longx nyei oc, yietc nyungc naaic nie longx nyei, mv baac meih haaix jienv nyei ziangh hoc haaix cuotv daaih nyim hlo jienv mingh liuz, nqimv yaac cuotv daaih liuz, nqimv naaic hlang jienv faaux liuz, nqimv gauh hlo deix wuov zien nyei ga'naaiv oc. Liuz nqimv zorqv nzengc zien nyim nyei buonc, zorqv nzengc dangv jienv mba'hnoi. Naaiv bun mbuo mangc taux nor, ndortv zuqc njimv-lomc, nqimv hlo daaih mbiorngz jienv. Maaih leiz gorngv nqimv hlo daaih mbiorngz jienv, maaih leiz mv zeiz gorngv buatc nqimv zungv hlo nzengc, mbuo haaix nyim ndortv zuqc wuov mv zeiz oc. Weic zuqc nqimv caux jienv mv ga'naaiv nyim hlo daaih se daaih haih mbiorngz zuqc. Naaiv bun mbuo hnangv nor, beiv mienh haiz kuv fienx mv baac laaix kuonx hnyouv nyei sic fai laaix hnamv zinh nyaanh mbiorngz jienv kuv fienx, nyim ziouc maiv haih jauh. Mv nyungc ndau naaiv mbuo mangc oc, mangc nor buatc longx gorngv fungc aqv. Mv baac dieh hnoi buatc nyim hlo jienv mingh, nzungh njiec jienv mingh oc, mv baac liuz buatc maaih gu'nguaaz cuotv jienv mingh, maaih nqimv nyei ga'hlen cuotv jienv mingh, ninh mbuo mv baeng mv deix nqimv cuotv yiem ninh mbuo nyei maengc. Mv baeng mv deix nqimv cuotv yiem ninh mbuo nyei jauv, maaih ziex nyungc nqimv ziouc laaix mbiorngz jienv. Nqimv dangv jienv mba'hnoi, dangv jienv buonc, dangv jienv nyutc, dangv jienv ziex nyungc nyei, bun ninh mbuo mv haih hlo oc. Liuz mbiorngz nzengc ninh mbuo, lamz nzengc ninh mbuo. Yie mv zuangx ga'naaiv, mv baac yie haiz maaih mienh gorngv oc, ga'naaiv naaic zorqv mbuo buatc mienh goix ninh mbuo ndiangx goix ziex nyungc, weic zuqc mv deix ndiangx naaiv ninh mbuo lamz jienv ninh mbuo nyei laih zuangx mv haih hlo oix zuqc goix nzengc. Naaiv bun mbuo mangc taux naaiv oc. Mv nyungc ndau naaiv mbuo mangc nor buatc za'gengh longx haic, benx longx nyei, nyim yaac hlo duqv siepv, mv baac njimv caux jienv yietc jauv cuotv daaih. Weic zuqc njimv caux jienv cuotv daaih oc, nzaeng nzengc ninh mbuo buonc, nzaeng nzengc ninh mbuo dorngx, nzaeng nzengc ninh mbuo nyutc. Liuz baeqc bun ninh mbuo mv haih hlo, za'naaic bun ninh mbuo jieqv jienv mingh. Mbuo buatc maaih nyungc mienh oc, liuz da'feix nyungc oc, mbuo buatc taux haaix ndortv ndau longx nyei nyim. Se hnangv mienh haiz kuv fienx, yaac bieqc hnyouv kuv fienx, yaac dorh kuv fienx daaih longc, ninh mbuo hiuv duqv hnamv Tin-Hungh, ei Tin-Hungh nyei waac, muangx Tin-Hungh waac. Mv deix naaiv ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor, ziouc haih ziangh biouv gitv. Maaih deix ziangh duqv 1 gouv, duqv 100 gouv, maaih deix duqv 60 gouv, maaih deix duqv 30 gouv. Sienx Tin-Hungh mienh ziangh nyei biouv mv fih hnangv oc. Yiem Tin-Hungh ganh ceix nyei fuqv bun taux mbuo. Zoux mbuo mv haih gorngv taux gorngv buatc mienh ziangh ndongc naaiv, mbuo ziangh ndongc haaix baac yiem mbuo nyei Tin-Hungh bun nyei. Nyim mbuo haih haaix njiec ndau oc, mv baac haih hlo daaih naaic kungx Tin-Hungh ganh bun hlo hnangv. Naaiv jienv nyei oc, ndau longx, ndau mau, ndau ndo naaic nzungh haih njiec duqv. Mbuo nyei hnyouv haih mau taux Tin-Hungh nyei waac, mbuo nyei hnyouv haih hiuv duqv Tin-Hungh waac, zieqv duqv haiz Tin-Hungh waac haih zipv naaic, maaih leiz gorngv dongh nyungc ndau oc, bun Tin-Hungh waac haih njiec yiem mbuo nyei hnyouv, haih ndo haih ziangh yiem mbuo nyei hnyouv. Liuz mbuo yaac zuqc baeng jienv nqimv yiem mbuo nyei maengc, Haaix nyungc maaih im nyei maengc, im nyei jauv, maaih ziex nyungc oc, hnangv Hipv^lu Sou gorngv nor, oix zuqc baeng nqoi nzengc mv deix njimv, mv dungx bun njimv lamz mbuo nyei maengc, mv bun njimv lamz mv deix nyim, weic zuqc ndau longx ziouc haih ziangh duqv biouv gitv. Se gorngv mbuo nyei hnyouv mau, mbuo haih zipv duqv Tin-Hungh waac. Hnyouv ngaengc oc, njiec daaih, nzungh zungv, njimv zungv, nyim mv haih bieqc gu'nyuoz hnyouv, yiem jienv ga'nyiec bun norqc daaih zorqv mi'aqv. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux oc, njaaux taux naaiv waac-beiv, haaz nyim nyei waac-beiv naaic maaih haaix nyungc eix leiz oc. Nyim oc, haaz nyei nyim daaih dongh wuov dauh mienh. Nyim daaih dongh wuov mbuoqc nyim. Mv baac nyim cuotv daaih oc, hlo mv fih hnangv, weic zuqc ndau mv fih hnangv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo benx haaz nyim nyei mienh. Mbuo haih haaz nyim. Mv baac laanh laanh mienh ninh mbuo ganh zuqc mbenc ninh mbuo hnyouv daaih zipv Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo zipv fai mv zipv naaic yiem ninh mbuo ganh, yiem ninh mbuo maaih benx haaix nyungc ndau. Ninh mbuo benx dongh ngaengc nyei ndau, mienh caaiv jiex ndau, fai ninh mbuo hnyouv ngaengc taux Tin-Hungh waac fai ninh mbuo benx la'bieiv-lomc gu'nguaaic zoux sic daaih hnangv jangx ninh mbuo oix zipv nyei, mv baac ga'ndiev hnyouv corc ngaengc nyei fai? Nzuih gorngv sienx nyei mv baac hnyouv mv sienx fai? Fai ninh mbuo dongh wuov nyungc oc, ninh mbuo oix sienx nyei maaih hnyouv nyei, mv baac maaih ziex nyungc gu'nyuoz njimv camv nyei ga'nyiec baamh gen nyei jauv daaih baeng jienv ninh mbuo, lamz jienv ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo mv haih hlo yiem Tin-Hungh fai? Naaic ninh mbuo ganh zuqc ginv oc. Fai ninh mbuo oix ginv hlo ndau mau nyei dorngx, ndau longx nyei dorngx, bun Tin-Hungh nyei biouv haih cuotv daaih yiem ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo haih ziangh Singx Lingh nyei biouv. Dih hnoi yie njaaux taux yietc norm hoz dauh, yietc norm domh ginc oc, gorngv taux gorngv Singx Lingh nyei biouv, oix longc i hlaax nyieqc njaaux taux Singx Lingh nyei biouv. Ging-Sou ninh gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh. Ninh gorngv cingx bun ninh ndoqc Dorn. Haaix dauh maaih leiz gorngv zuqc ginv. Mbuo nyei gong naaic mbuo mbuox ninh mbuo gorngv Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh. Mv baac ninh mbuo nyei gong ninh mbuo gorngv haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Ninh mbuo zuqc ginv. Haaz nyim naaic hnangv nor. Mbuo cuotv mingh haaz naaic mbuo zuqc zieqv duqv gorngv maaih mienh hnangv nor. Mv zeiz gorngv dauh dauh mienh mbuo mbuox ninh mbuo taux kuv fienx ninh mbuo ziouc sienx. Mbuo oix ninh mbuo sienx mv baac ninh mbuo ganh zuqc ginv. Maaih deix mienh ninh mbuo hnyouv ngaengc taux Tin-Hungh kuv fienx, mbuo gorngv ninh mbuo gengh yietc dangh mv zipv. Maaih deix mienh ninh mbuo mau nyei, mv baac gu'nyuoz se gorngv ninh mbuo hnyouv mv mbenc longx oc. Gu'nguaaic mau nyei mv baac ga'ndiev gu'nyuoz hnyouv ngaengc nyei. Hnangv la'bieiv-lomc nor, zipv deix mv baac maaih deix nyutc pui, maaih deix sic, maaih deix jauv nyauv hnangv, ninh mbuo namx hnyouv taux Tin-Hungh jauv mi'aqv. Ninh mbuo mv za'gengh ziangh haaix nyungc. Fai maaih deix maaih njimv-lomc daaih hoic taux ninh mbuo nyei maengc. Yesu gorngv haaz nyim waac-beiv weic oix mbenc ninh sai-gorx mbuo. Yesu naaic ninh oix mbenc ninh sai-gorx mbuo, weic zuqc ninh mv oix bun ninh sai-gorx mbuo namx hnyouv. Ninh oix mbenc ninh sai-gorx mbuo gorngv, meih mbuo mingh zunv kuv fienx naaic maaih mienh doix-dekc mbuo, weic zuqc mbuo zoux longx nyei sic mbuox mienh taux duqv yietc liuz nyei maengc naaic, maaih mienh oix daaih doix-dekc meih mbuo, maaih mienh oix doix-dekc meih nyei kuv fienx. Douc Ziouv nyei waac nyei mienh gorngv taux biei nzangc. Maaih biei nyungc mienh dongh ninh mbuo haiz kuv fienx nyei mienh. Maaih mienh haiz liuz mv guen mv goux, hnyouv ngaengc orqc. Naaiv yaac maaih nyungc mienh mv guen mv goux taux ninh mbuo haiz kuv fienx. Maaih mienh ninh mbuo jorm hnyouv nyei, mv baac ninh mbuo yaac namx siepv nyei. Liemh zeih jorm liemh zeih namx, maaih nyungc mienh. Maaih mienh mv daan hnangv orqc, maaih mienh ninh mbuo jorm nyei, mv baac ninh mbuo weic ziex nyungc naaiv baamh gen baeng zuqc ninh mbuo. Liuz maaih mienh duqv haiz kuv fienx liuz za'gengh ziepc zuoqv nyei muangx Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac, yienc ninh mbuo nyei maengc daaih bun Ziouv nyei waac dorh ninh mbuo. Maaih nyungc mienh oc. Weic naaiv ih hnoi mbuo maaih qangx yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei jiu-baang, yiem mbuo nyei saengv, mbuo maaih qangx cuotv mingh oc, haaz nyim. Mbuo cuotv mingh haaz nyim, maaih ziangh hoc mingh zunh kuv fienx, maaih ziangh hoc mingh douc Tin-Hungh waac, maaih ziangh hoc oc mbuo mingh taux mbuox mienh taux Yesu Giduc se dongh haaix dauh. Maaih ziangh hoc mbuo cuotv mingh mbuox mienh taux gorngv jaaix jiex zingh nyeic se Yesu. Mbuo haih bun ninh mbuo jaaix jiex zingh nyeic naaic se mbuox ninh mbuo taux Yesu Giduc, bun ninh mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc weic zuqc ninh mbuo sienx kaux Yesu. Jaaix jiex zingh nyeic naaic hnangv nor. Mbuo maaih ziangh hoc hnangv nor cuotv mingh haaz hnangv nor, mbuox mienh taux Yesu Giduc. Mv baac mbuo oix zuqc mengh nyei gorngv, maiv gunv mbuo ndongc haaix longc hnyouv douc, longc hnyouv mingh mbuox ninh mbuo, ninh mbuo ganh oix zuqc liuc leiz ninh mbuo nyei maengc zipv Tin-Hungh kuv fienx. Maaih deix oc, ninh mbuo mv zipv weic zuqc ninh mbuo hnyouv ngaengc. Maaih deix nyim oc, mv haih njiec ninh mbuo nzungh weic zuqc ninh mbuo hnyouv ngaengc taux Tin-Hungh jauv. Maaih deix ninh mbuo hnyouv mau deix oix zipv taux Tin-Hungh nyei, mv baac gu'nyuoz ninh mbuo nzuih nyiemc hnangv, laaic duqv sienx liuz Tin-Hungh daaih duqv naaiv duqv wuov hnangv, gu'nyuoz hnyouv zengc mv gengh yienc ei Tin-Hungh nyei. Zorqv ninh mbuo buangh zuqc mv dien naanc zingh hnangv, ninh mbuo cuotv mi'aqv, sienx Tin-Hungh daaih mv haih tengx duqv haaix nyungc ninh mbuo hnangv, ninh mbuo hnangv nor hnamv taux. Mv zeiz gorngv sienx Tin-Hungh mienh duqv yietc liuz nyei maengc, sienx Tin-Hungh mienh mv zuqc ndortv deic nyuoqc, ninh mbuo mv hnamv taux naaic. Maaih deix mienh oc, ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih ninh mbuo jorm hnyouv nyei, jorm dangh baav hnangv, mv baac weic zuqc maaih ziex nyungc baeng taux ninh mbuo, ninh mbuo namx taux Tin-Hungh nyei jauv. Hnangv nqimh lomc nor, maaih ziex nyungc nqimh hoic taux ninh mbuo. Weic naaiv yiem mbuo nyei jiu-baang mbuo yaac haih mangc duqv taux naaiv oc. Mv zeiz gorngv, o, dauh dauh mienh sienx Tin-Hungh daaih zoux zanc-zanc daaih buoqc zaangc, mbuo hiuv duqv nyei oc. Mbuo buatc taux mv deix biei nzangc mienh. Maaih nzangh oc, gengh ngaengc gorngv ninh mbuo daaih mv sienx aqv, ninh mbuo daaih mv muangx taux aqv. Mv baac maaih nzangh ninh mbuo muangx taux nyei, mv baac nyutc pui zuqc deix hnangv ninh mbuo nyaux nzengc mi'aqv. Maaih deix njimv njimv hoic zuqc ninh mbuo hnangv, ninh mbuo daic mi'aqv. Mv baac maaih deix ninh mbuo gengh ziepc zuoqv nyei, haih hlo daaih, haih njiec buonv, haih hlo, haih duqv ziangh biouv, haih maaih ziex gitv nyei. Maaih deix ninh mbuo haiz liuz kuv fienx zuqc mienv caangv mi'aqv. Mv baac maaih deix ninh mbuo gengh ziepc zuoqv nyei, njiec ndau longx nyei dorngx. Mbuo mouz laanh mienh mbuo haih ginv nyei oc. Yiem mbuo ganh nyei maengc mbuo haih ginv liuc leiz mbuo nyei maengc, liuc leiz mbuo nyei hnyouv benx longx nyei ndau, bun Ziouv nyei waac haih njiec daaih haih ziangh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo haih liuc leiz oc. Liuc leiz mbuo nzaaux nqoi la'bieiv, baeng nqoi njimv, baeng nqoi miev yiem mbuo nyei maengc. Dongh ziex nyungc nyei baamh gen nyei jauv daaih haih nyau mbuo, dongh ziex nyungc daaih haih hoic mbuo nyei jauv, mbuo simv nqoi deix. Baamh gen maaih ziex nyungc oc, haih baeng haih torngv mbuo, haih nzaeng jienv bun mbuo nyei nyutc, bun nyutc mv haih ziux taux mbuo, bun Tin-Hungh waac mv haih nuqv taux mbuo nyei maengc. Mv baac mv deix nyim zuangx njiec longx nyei dorngx, bun ninh haih hlo daaih. Mbuo hiuv duqv nyei oc, mv daan gorngv yietc gouv duqv 100 gouv, yietc gouv duqv 60 gouv, yietc gouv duqv 30 gouv hnangv. Se gorngv Tin-Hungh nyei nyim zuangx njiec mbuo nyei maengc daaih oc, mbuo haih bun taux dieh doic mienh. Mbuo nzuonx seix mingh mv baac dongh deix nyim, dongh mbuo haaz nyei nyim, haih mingh taux ziex doic mienh. Hnangv ih zanc mbuo mangc taux maaih ziex dauh zinh ndaangc sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo nzuonx seix mi'aqv, mv baac ninh mbuo zoux nyei jauv, ninh mbuo haaz nyei nyim, ih zanc corc borqv jienv mingh wuov douc. Dongh nyungc nyim naaiv yie gorngv taux, mbuo haih haaz taux naaiv dongh jienv nyei bun mbuo nyei maengc. Ging-Sou ninh gorngv, Baulo ninh gorngv, yie zuangx nyim, Aa^bo^lo fuqv wuom, mv baac Tin-Hungh ganh bun hlo daaih. Yiem mbuo nyei jiu-baang nor, mbuo nyei gong mbuo mingh zuangx nyim, mbuo nyei gong mbuo mingh fuqv wuom, Tin-Hungh ganh bun hlo daaih. Mv gunv mienh sienx Tin-Hungh yiem haaix ndau baac mbuo a'hneiv nyei weic zuqc mbuo maaih buonc fuqv wuom, mbuo maaih buonc zuangx nyim. Mv daan gorngv yiem mbuo nyei saengv, yiem gormx lungh ndiev mbuo maaih buonc hnangv nor naaiv, mbuo horpc zuqc a'hneiv. Nor mbuo jangx jienv oc, fih hnangv nyei dangh mbuo mingh taux baac bun mbuo mv dungx namx hnyouv dongh mbuo buangh zuqc mv deix biei nzangc, weic zuqc ndau se mv fih hnangv, nyim fih hnangv nyei, haaz nyei mienh fih hnangv nyei oc, mv baac ndau mv fih hnangv. Weic naaiv jienv nyei oix zuqc liuc leiz ndau haih zipv duqv nyim, bun nyim haih hlo. Mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv aac, laengz zingh meih. Yie mbuo gengh mbuoqc horngh haic dongh yie mbuo duqv nyei privilege, yie mbuo duqv nyei en-zingh gengh longx haic. Ziouv, meih haaz nyei nyim njiec daaih yiem yie mbuo maengc zuangx jienv, bun yie mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc weic zuqc yie mbuo sienx kaux Ziouv, hiuv duqv Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, meih yaac paaiv yie mbuo, bun yie mbuo maaih buonc haih mingh gormx lungh ndiev zunh meih kuv fienx benx haaz nyim nyei mienh, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, meih orn yie mbuo nyei hnyouv, meih donv yie mbuo, meih yaac gorngv mengh mbuox yie mbuo, mv gunv yie mbuo haaz nyei nyim maaih ndortv ziex norm dorngx, Zaangc Diex. Nzunc baav yie mbuo faix hnyouv weic zuqc yie mbuo haaz nyei nyim buatc kungx ndortv zuqc ndau, buatc ndortv zuqc ndau mienh caaiv nyei dorngx, ndau-ngaengc nyei dorngx, buatc zuqc njimv-lomc nyei dorngx, buatc zuqc la'bieiv-dorngx. Zaangc Diex, yie mbuo haaz ziex hnyangx nyei buatc nyim hnangv ndortv ndortv, mv baac yie mbuo laengz zingh Ziouv, maaih deix ndortv zuqc dongh wuov ndau longx nyei dorngx, haih hlo daaih, haih guqc nyaah cuotv daaih, haih ziangh biouv, Zaangc Diex. Zaangc Diex, yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo buangh zuqc nyei se faix-fiuv nyei sic, weic zuqc Ziouv gorngv haaix dauh oix zoux Ziouv sai-gorx oix zuqc ndaam jienv Ziouv ziepc nzaangc jaax, hnoi-hnoi gan jienv Ziouv mingh. Zaangc Diex, tov Ziouv Singx Lingh zoux gong yie mbuo maengc. Tov Ziouv ganh mbenc ziangx dongh yie mbuo mbuox nyei kuv fienx, dongh yie mbuo cuotv mingh haaz nyei nyim. Tov Ziouv tengx yie mbuo mbenc wuov deix ndau, Zaangc Diex, mbenc wuov deix mienh nyei hnyouv, mbenc wuov deix mienh nyei maengc, bun ninh mbuo maaih qangx, bun yie mbuo maaih qangx, bun haih zunh kuv fienx, bun ninh mbuo haiz kuv fienx, bun ninh mbuo haih zipv kuv fienx, Zaangc Diex. Bun yie mbuo haih maaih daamv, haih maaih qaqv yiem Ziouv, weic zuqc Ziouv nyei waac se maaih qaqv, haih bun zuiz-mienh haih goiv hnyouv nzuonx daaih, haih bun zuiz-mienh haih duqv yietc liuz nyei maengc. Ziouv nyei waac benx qaqv, bun sienx nyei mienh haih duqv yietc liuz nyei maengc oc, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Yie mbuo mouz laanh mienh benx haaz nyim nyei mienh. Yie mbuo mouz laanh mienh horpc zuqc cuotv mingh zunh kuv fienx. Jiez gorn mbuox taux yie mbuo hmuangv doic, jiez gorn mbuox taux yie mbuo nyei muoz-doic, jiez gorn mbuox taux yie mbuo laangz zong doic, yie mbuo zoux gong nyei doic, yie mbuo saengv doic, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, bun yie mbuo maaih nyungc qangx, bun yie mbuo nyei jiu-baang hnangv nor haih jorm hnyouv nyei fu-sux Ziouv, hnangv nor longc qangx mbuox mienh taux kuv fienx, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Oix baaux diuh nzung bun mbuo jangx taux Tin-Hungh nyei mauv, bun taux mbuo jiu-baang mbuo hnangv nor maaih buonc haih tengx Tin-Hungh fai haih maaih buonc zoux Tin-Hungh nyei gong, haih bun kuv fienx gormx lungh ndiev. Hnangv ih ndorm mbuo haiz nor, mbuo benx Tin-Hungh nyei gong-mienh haih tengx bun Tin-Hungh nyei kuv fienx gormx mbuo naaiv laangz, mv baac mbuo haih maaih qangx haih ziux njang bun taux ninh mbuo yie ganh jangx taux nyei maengc, dongh maaih ziangh hoc dongh Tin-Hungh nyei waac haih bieqc taux yie ganh nyei hnyouv, liuz Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, bun mbuo haih mengh baeqc gorngv taux mbuo qiemx zuqc Yesu. Se hnangv nor mbuo haih maaih buonc hnangv nor zoux. Mbuo baaux jienv weic mbuo nyei mauv yiem mbuo mv deix buo norm leiz-baaix mbuo maaih qangx haih mbenc ziex nyungc nyei, mv baac mbuo haih maaih qangx tov Singx Lingh bun ninh mbuo nyei hnyouv ih zanc zungv zoux jienv gong yiem ninh mbuo maengc, bun ninh mbuo mv nzunc mbuo haih mbuox ninh mbuo, bun ninh mbuo hnamv taux gorngv maaih deix ziex hnyangx nyei ninh mbuo, yie maaih ziex nyungc nyei zuqc zoux, mv haih mingh fai mv oix mingh, mv baac haih maaih ziex nyungc gorngv, mv baac bun mv hnyangx mv nzunc, bun mbuo haih gorngv yie gengh zuqc mingh mv nzunc weic zuqc yie zuqc muangx taux Tin-Hungh hnangv nor mbuox yie fai. Mbuo daux gaux jienv weic deix zungv oc. Mbuo baaux. Ziouv Yesu, mbuo oix zuqc mingh zunc kuv fienx, mbuo zuangx mienh hiuv duqv zien-zien nyei maengc. Maaih mienh camv corc se maiv gaengh hiuv duqv ziangh maengc nyei fienx. Maaih deix mienh za'gengh maiv lamh kaux dorngx. Mbuo lomh nzoih gapv hnyouv ei Ziouv bun mbuo nyei leiz, gan siepv deix bun kuv fienx gormx lungh ndiev. Ziouv Zaangc Diex hnoi-hnoi zuov mbuo gapv hnyouv gapv fiem gapv eix, zuotc mingh zunc Ziouv Yesu nyei kuv fienx. Maaih mienh camv camv maiv maaih haih jiex naaiv kuv fienx. Maaih mienh camv corc yiem Saadaan buoz-ndiev. Mbuo deix mienh hnoi-hnoi zuov mbuo dorh ziangh maengc nyei kuv fienx, tengx zuangx mienh bun nqoi daaih zipv ziangh maengc. Sienx liuz nyei zuangx mienh oix zuqc juangc fiem juangc eix, lomh nzoih mingh zunc Ziouv en nyei kuv fienx. Fongc horc hnyouv caux mbuo nyei sin, zinh nyaanh weic Ziouv nyei gong, gunv hnamv longx oix zuqc muangx Ziouv nyei waac. Ganh nyei daaih qiex singx dapv jaax dongh hnyouv fu-sux Ziouv Yesu, paaiv mbuo mingh norm-norm dorngx. Zunc kuv fienx bun mienh sienx Ziouv, bun mienh lomh nzoih njien-youh, juangc gorx-youz juangc jienv yiem Ziouv Giduc. Maaih mienh camv camv maiv maaih haih jiex naaiv kuv fienx. Maaih mienh camv corc yiem Saadaan buoz-ndiev. Mbuo deix mienh hnoi-hnoi zuov mbuo dorh ziangh maengc nyei kuv fienx, tengx zuangx mienh bun nqoi daaih zipv ziangh maengc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauh Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo baaux nzung ceng Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem wuov tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daaih daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh jienv weic ninh. Ninh hnamv haic mbuo, mv daan hnangv, ninh oix caux mbuo jiu tong. Weic naaiv Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc ninh gorngv, se gorngv mbuo longc hnyouv sienx Yesu Giduc, longc nzuih nyiemc ninh, mbuo ziouc duqv njoux. Hnangv nor mbuo sienx liuz nyei mienh ni? Sienx liuz nyei mienh mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbuo oix zuqc mbungh jienv mbuo nyei hnyouv, zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi, Zuov nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv haaix nor? Mbuo zuqc hnangv dang nor ziux njang, bun dongh mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh haih buatc mbuo dongh mbuo zoux nyei kuv sic, weic bun mbuo nyei Ziouv haih duqv njang-laangc. Tov bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc, taux mbuo aengx duqv buangh nzunc.